tini khe ang an joto khaka ham ko ani blog này ne joton maya ganang khaka ham ro an blog này ne ro tini khe ang par ko thana nayo khumulung par ko kaisa nai thoto kha lighting ri tong pai khapung inga tabu pasta pa janan nai tong kha sara soitan somoyo utput onong nai phun tini engkai buba gara bo phainai pu par ko no khumulung par ko buba gara phainai hingke buba gara utputan khlai ro phainai pun gai onek tui o pathor sakane tui phaimani aike kheto nai thotong nongka kasaro bondong to hangka tabu kheto tai waisa chalo khlai sinai pun tini tai waisa buba gara phai abno utputan khlai ro nai agen se belai nai thoto kha lighting ri tong khane aro ni kaisa o ko park murung nai dugar phiong nai dugar sanai get sanai phiong nai ta bono sau o ba se mon kha nai thoto kha lighting kha sa sok to khan nong nai phai ya ni bang theo aro nai nang bang khanan bele ekte tong ta ja tong tong khok ja ro sok ja sading ni kam rok pai ko ta bo gang han ba ba thang lai sin na nai ken na nó bul la cái trong đàn na bul ra ka sam bom long nó an je blog này ne rong nó je ong mani je sung nai thong mani nong nang nong nam sai tong na nó rong nai tong pai ta bu khe ang sok pai kha par ko o ko par bisingo hap chandra bo khum nai thoto khep ako kaijak aro par bisingo ang get bisingo habai phai ka ta bo khe sok pai kha par ko norang samanang par ko nai nyan thana hini ko ta bo khe sok pai kha khum nai thong nai thok ya te an blok nai nei rok mana hap chandra get bising hap chandra bo tai ko ang ta bo nai tong ta khum rong no kotorok kotorong goi nai tong nai thok jabe khor ba kon sanja som thang kan ka ta bo soita baje tong han ka ba manak aso poriskar kan ya ko dol hablai tong lai kai ko dol beton nai nyan bangi hablai tong lai ja tai ko dol khlai inga lighting to ekdom nai thoke no ro sok ja khai pa no khor ba sanja jora ba manak jak ba asu lighting bai phana asu pura long jagya khlai ro jak ta asu nung jaya poriskar ke borok rok asu nung jagli ata light to ro jak thing no phana asu পরিষ্কার কে ক্লিন কে বরফ নুক যা পাইলি আতা একদম বরফ হক বাংসকা বরফ ফাইলাই মানে হাই দল বুড়ি বাই বসারাই বাই সারাই বসা বতং তেরো বুড়ি র বতং তেরো চলা র বতং তেরো কে আক যত নাইলাই নান ফাইলাই যাতা কারণ তিনি তো ফিরি বলা তিনি টিকে টানা নাঙ্গা ফিরি হিংকা তো আক অ তুই নাই থতং নাই নান ইয়া ফানসি আগে খেতা হামনান হেঁকেন 20 টাকা টিকেট রিমা তানো বা টিকেট তানি মা হাবো বা তিনলে নাচ নাইয়া খকসাফান ফিরি চিংকে বা ইয়াংবো সানজা জরা সালকাচাং জরা সাতং বকুরুই বা আওয়াতি বকুরু অন্ততক জরা হাঙ্কা বাতাই খুমুলং পার তো নাইথক যতনি নাইথক ত্রিপুরা নাইথক সে খুমুলং পার কেবা আর সে ফাইজাং নাই কেবা বরক বাংসি নাই বলে হাইয়াতা borok bangso ko ang asuk borok bangga dini kolpana pun khalaiya asuke borok bangso kang khub tong thokja khata asuk borok kabang hok nok lai malai lai yata bani malai lai achapan malai ya baluk chak rok bai bo hanyo malai lai tong kha kok salai tong kha eko ang borok no nai nai thata kha get paskang gon basai tong phai am bising ko thanja khata gata bokhe ayang atik kinaros ni je jaga nai jang nai ya ro sobiya sakang kaisai ko lighting ro jak ta lama ten hote yak si yagra lighting ro jak khrang rok ko bulu color rok bai green color rok bai hake yak si yagra light ro jak opo aro sobiya sak jora tui o je jaga tui ni lighting nai nyan thangjang nai aro sobiya sak amo hake yak si yagra light roi nai talang jak tai ko bising tui habui ma thango
yang iem sarno ang koinai azuk phai ni bagai abuni agulo ang koinai chini sakham bedek iem chini sar komol koledo abuni agulo ang koinai chini borom genang rural sarno abuni agulo ang koinai chini borom genang Biswajit koloi assembly legislative assembly ni adong abuni agulo ang koinai chini CU IS rebel hemen gedang sunok humia pare hambai lam sokung ya pardi bỏ bay khang cái sừng này lấy khoroksa ke khumia pare jeng borok no lam jak nai lam sok nai ta bộ khai có thang lại lịch này chút đó nó bon lọc cái thang lại này hình chút đó nó nai xả lại bay jak ta bỏ bộ phở nó còn đây này bỏ bộ phở bay thang này này còn nó chút đó nai xỉn lại jak bỏ là bộ ba cái gì ha bộ ba cái gì hình cái bát tới bỏ nó nai xỉn lại jak ra chút đó bỏ bay này thang cảnh cái gì chút đó thang lại này kan cái có tak bay này teruk chini panda bus kang phasing thangri tongo ya pribari tongo au phadi hingkai tabuk jeng chati musungui chini pandano chenglai chini pandano chengri nai tabuk chati musungui chini bubagra khajuk sabubagra nongai bus kango chati musungui chini pandano chengri nai jotono ya pakhoro padi palkhe masa cái chini o panda mojang thun chini o panda belai theno khatang khajani bisingtui nai thothok ngai lai bumawo kothoma sujak ting thun andra anggai video kamera khlai borong nukja ge angtong hata mujangga belai theno jora bai baksa gere koi hayung bai baksa gedalui jeng iya pribadi tongo turuk chini thinangno chini ajai songketal ni bagai chini thai chini sinimo riui kelang nang bagai chini hapa edisi hapang ro berai kiri hamjana ro ni bagai o chai tokmu au tabuk Langmani naji khomne buleng ok sakle khrang dale dal khomung bai o jadu song nai de
na bumung sana na bawa siya kolok ma kolok sa sana siya lawa nung mas haji na jat siya ba so kolok ma buri siya borok leng jago Hello bayar rok sungta bukuran bay ukanayan hilaija khumulung parko bubakra bukhaija kaisa tuitam jan sarobe tunai phunban ni tuinya ekdom nai chukok sarok thokja ingkan nara bunai tong di nugano angtang narang nobu phunong na jerasta khlainyai songbodot bujuton thangai tongpai kha dol dol songbodar koran bai thanglai sinai ko songbodai lai sinai sabai kha bubakra ni speech payakho gendrok tini sabo phaiga o pargo o program no nanya ni program ni sinai ya kakini channel lo comment khai sariti kakini channel lo subscribe khai ni kakini nai lagra na ini pare Tiko sini ang tebeng tong Engkau bahin nang laka sari. kakini sungi Kaya saya kena rega di. mani blog sing dia kakini nai tukdak sukang ke jeno je phaya khoro tini to thasud budo nonggo je phaya khoro phaingai kipai abo ibu sung nai thokni sa oi bu gamya abo khana gamli ata sung nai thoka ni nyai abo ani ja sangla ni tak tak ang abo kipri puri arong khang dog ya khomti hera kun jaga tara triplawa kun jaga sinti mai kuri ko abo no phas ke tema tora lighting ke tom ka bahai design khle bahai to sam bai bunti lighting ta abo nanyan mo ko naro ko pai chau chau ya ni sabai mi ama dog mi khaba mokon no khaba ndang no nanya ni pakai koyo kena khai ni kena chili gendro tiket nang sinai kini kita chung da kita chung da punya ro kai tamang ni no mari ko so kakini ora chung pai sabunyo program start ong nang serang sini mani tabuk song pai no thang lan ni nai to thang lai to Engkau apa kya? ini bagai jata nano tata